Ochoke tokendete amuningana yokwane komorusi Abisi omokonyi umugavana we county ya Kisii omobunge wechinse mocha bonchari nenigeso kirokwanira engani yiga asikiria nyariko bagakwanike buna amachiko aliyo komorusi umugavana Abisi narakunyaka kubwati gusina narakunyaka bakagutumiku komorusia amono mokonye kubwatikana ababa beni gobanye tukaba chikura asobwamo na igonere bya ebunge ye county ya Kisii nyako bakikurwali bakana korosia committee ya bantu 11 indi bagende na kumulingo uri Monda kubwatikana amona mochayo anyariko bakagoswerwa nkira yoko impeach deputy governor neleli gotumeka soko impeach governor majika gotumeka basically amachikabere the County Government Act and the Constitution of Kenya. Impeachment in Tangani proceedings in Tangani ya deputy government ya bete ya Dr. William Oduol, deputy governor ya Siaya. Na ki county government act ya whatever. Igote na members wa county assembly ondibwensyo yomobo na bakoreta engana yo gotaka ko impeach a deputy governor kubatekana na richiko ya County Government Act. Gakolike motion igende se speaker ya assembly ekwane ruororo gekonyora support ose konyora kubwato koboko wa 2/3 ya members of the assembly go ya etire then the president have impeached bas kamati ye gochorwa ne senate yabantu 10 baligere those grounds bategerere nangaki the delegation osebali bakwakilisha ya assembly yareta kwaniokwo batebe bareto bosaidi baligina bosaidi bombo isaine buna batebire na deputy governor ya bune richiko osiya ruwalire ose mutu omucharokeire ose amakoraye abere chumbu cyeche abere chimbe goitani sikolia sanse tagwene tio murayi weke wango ke deputy governor bakuligeria mangana yonspi delegation yebeke amangana yaya the charges the grounds for the deputy governor rusiwe bareto bosaidi panel ina vera bolia maswali kwenekina na maine amagosa ya deputy governor yakoba akolire oyakolire bakoenekia ngake yonsi mangana yagendrete senate yagendrete kuligeria mangana yo deputy governor baikondire gasia bakoenekina no maine deputy governor yabunira machiko kolengana buna assembly eligete na retro bosaidi abegoteba deputy governor yabere impeached igona bakolikere assembly park bateina tuayene kiri amangana mwate betena maine deputy governor yabune richiko deputy governor ndebwati chingejo chingia deputy governor eruale to mutwe gose yabune kire amareko gosamagoro kolengana tanyara kolegasi bas tuaisane kire na mwatu eresire na maine deputy governor tigaru swega siaye aroba impeached basirende koro kubwati koro abo olikerwa gasiaye chinginge bune iyo kobono nyobo saidi mbo